and bountiful sea. Oi, me a ungil el tia el sils el mo er a rokui el chad el kmo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a Kausisechakl. E kmal ungil a rengmam el kuk mo sebechel a Kambes el mer a tia el sils, dirrek el co-host er tia el program. E ua ikel bek el ki ber tiang, aki omdasu a bebil er a subject el ngii a meklou a belkul el mer a rechad er a Belau, me a delengchekled, e mer tiang me aki mesaod. E obengkemam el ngar tiang a Ruo Wilter, me a Ngirmang Moses. Ak di nguu el mer tiang, e me mereng a suliu el kmo sebechir el tune in. E bo kudersii a Olkiung el mo er a Mister Wilter, me kuk bo dosaod er sel subject er ngii. E bo lemerek e kim kaudiud er a Olkiung el er a 1 hour. Olkiung el eko er kau a rubak. Me mesulang e Joel, e dirrek el kmal ungil el tia el sils. Ngak a kmal dirk melemolem el ngar er a tekoi er a kabelment. Le a kumes a newspaper me aika el press conference er a president, e ng locha kmal high time er chelechang a rolel a policy er a kabelment me aike el meklou a belkul el tekoi el losaod el loruul er chelechang. E ak kmal mengal mo interested er ngii el tekoi el sel kumes a bebil er a policy el bla lebechel a ruleak medal, including er ngka el dirk mlo otuobed el president er a Remengesau. E a bebil er a tekoi el bla ledung a mo melemall aike kid el tekoi me a lechub e ng mo mekbeches. Example, a ta er a tekoi el kirel tia el tekoi er a compact a kumdasu e ng kmal klou el discussion el ngar er ngii. E ng mla dulii a tekoi el ultuil a rechad er a Merikel a kuk kmal osengek er ngii me a lechub e ng ikel bla kuiu el kirel a statement er ngii. Me ngii el president el ouchais el uasei, ng mengedecheduch er ngike el kuk chad er a Merikel el mo er ngii el uasei ka diak, le ka kirek el mengedecheduch er kau el lsekum ng diak sebechem el make a decision. Bo mnguu a chad el sebechel el sel kungedecheduch e ng medengei e kongei. Me ng sel kumes e ng a bebil er a tekoi a kumdasu e ng mo er ngii a conflict er ngii le a chad el mirrael el mla er tia el deruchall a kuk melekoi el uasei, aki mo me aki kora tometemii a rael me sel lemei ngka a lebo ng di beot. Me ki sel kumes e ng bai opposite el sei, ng mla mo complicated. Me ng dirrek el uluuchais el uasei ng mla meterob a cheldecheduch el sei kid a uchul. Me ng soak el melemolem el ngar er aike kid el subject, e ng di uchei er a kbo er sei a kmal di mo lmuut el dulii tiang. Ak kmal dirk melekoi el uasei, me a kulengit er a rechad er a Olbiil me a obis er a president el uasei, bo mchau tia el tekoi er a pension plan me a SS el blo krengesii er sel symposium el uasei, me mde solve er tiang, e lak de lmuut el di oba el uai a last time el me chelechang. A ngii sel tekoi el lolekoi er ngii a Kambes, ak mle dirrek el ngak a mla mo melekoi er ngii el uasei, kid tia dolibek er tia el beach, kede kuk di mo kasoes a cheldecheduch er a ta er a rak, e merekong e kuk di bekii e diak dokora er ngii el mo er sel kuk tuluut el me kasoes. Me ak kmal olengit el uasei, me mdelellii tiang, meaning, ng ulotungii a budget, me le bo lak dolasech tia el udoud er a investment le ng uchul a ta el mellel tia el program. Ak di dulii sei kid a opening er ngak, e ak di mo er a komakai er a uriul me kuk di a ulaol el mo er ngka el ta er a rubak. Ka bong e, Ngirmang, Olkiung el eko er kau. Me a kmal ungil sils el mo er a bek el chad el kuk mlo sebeched el dmak er chelecha el taem e ngak a ngar er ngii a tekoi el sel last Sunday el mla tmuu el kmal klou el tekoi. El kangkester er a beluad er a Belau me a bek el chad er a Belau a mo ngar er ngii a klengar er tir a mo ungil me a lechub e ng mo mekngit. Tirka kid el tekoi el mla duubech. E kired el, e ngak a oumerang el uasei a ngar er ngii a llemeltem kau me ngak el chad er a Belau el mo medengei el uasei ngerang ngar er ngii, e tia el tekoi er a buai, tekoi er a kabelment. E merekong e tobed a uldesuem el kirel, e mo medengei a uchei er a bo el tekoi, e ikal eru el tekoi, meklou el tekoi a ua tia kid. Ngar er ngii a klou el rrodel er chelechang er a Senate er a Olbiil er a Kelulau el uasei a PNCC a mla tomall a llach el rullii a contract el obengkel a kombalii Blue Argus, me a Merikel, el mo meruul er sel, dua sel mobile network er a Belau, el ngar er a mong, ngar er ngii sel, kombalii er a Huawei a meruul er ngii. E le te mo change er ngii el mo ngodech. E a rechad er a Merikel a chetirir sel kombalii er a Sina, me te mla meskid a udoud el 2 el milion me a derengel el uase kom rullii el mo ousbech er a beches el network. Me a rechad er a PNCC a mla rullii a contract er tia el kombalii, e le a rechad er a Senate a bleketakl el ouchais el uase te tilemellii a llach. Ng ngar er ngii a eru ngedei el llach el tilemall, a ta er ngii el klou a ultutelel a uase ng diak el sebechir el di teru el chad e kongei er a uaisei kid, e le ko tirke el chad er a PNC di mle terung, e dimlak el tedei, tirke el chad er a kot tia el kombalii er a kid el kilengei er sei kid el release el contract, me chelecha te ngar er a ongerdechid, le ngike el merreder er a PNCC a mla suspend er chelecha el taem. Le mei me klebesei. E merael a siraber er ngii er a rechad er a Olbiil. Sei kid me a ongeru el tekoi, tia el tekoi er a cryptocurrency. Tia el udoud el diak a bank, me aika el udoud el diak a computer. A computer, e udoud. E tiang a kmal tekoi el ngar er ngii, e a kabelment er kid a mla mo obengkel a kombalii er a Merikel el Ripple a ngklel. El chelecha el mo meseu er kid el mo ngerachel er sei kid el tekoi a lsekum a kabelment er kid er a rodelii tia el uldasu el mo tekoi. Me ng, a kurrenges e te kmal betok a rechad el mesaod er ngii a rechad er a rechad er kid el remurt el kirel tirke el chad a ngar tiang. Engdi tia kid sel uchul me ak kmo se ak mo tia el techall e mo mesaod er ngii el uasei, sel bo el uaisei kid a klungel a, me a berredel a ua tia el tekoi el mei er a beluad. Ng ngar er ngii a llemelted a rechad er a Belau el mo medengelii. Te ua sel mo er ngii er a uchei er a lebo loureor tia el klalo el mei er a klengar er kid. Sel bo el uaisei e kemiu el rubak ak mo lotkid er a le kede mo nguu a Superport, for example. E kede mo er a ua ia tekoi er a IPSEMA. E kede mo er a tekoi er a compact. E kede mo er a tekoi er a constitution. E le kede mo er a tekoi er tia el beches el tax el dirk mngai. Me aika kid el betok el tekoi el mla dubech, e sel, kemam sel tekoi er a tia el solar system, er a 2018 se kilo kede nguu, e a rechad er a Senate a mlo stop er ngii, kilo kede nguu er chelechang a telemall. A ko se sel bo er ngii aika kid el meklou a ultutelel el tekoi. E a kumdasu e sel, kemiu el chad er a Belau me ngak a locha kongei el uasei, sel kot el klou a ultutelel a uasei, bo dodengelii. E dotolsued er ngii, me a merreder er kid a loruul er ngii, ng di tirka a omtechei er kid. Tirka diak el meteet, me diak el working, se el di mo er a obis e mo di tir el olab a rengrir, tirka a omtechei er kid, sengkio er tir, e harau a tax er kid, el omdoud er tir. Me ng sel soak el taem el mesaod er ngii, e soak el mo er a, el kirel tia kid, aika el eru el klou el tekoi el mei, a kired el mo medengei. A lsekum ng ungil e bo dengei el bo el tekoi, me a kuk mo er ngii a mo mondai er ngii, e merekong e te nguu el mo mecherei. Le kbedengei, le kmla ngar er ngii er a, mla ngar er a sel aika el merekong el okeim el rak, aika kid el meklou el mondai er a Belau, el mlo meringel a klakoad me te mle kaikmad a rechad, me aika ngii a either mlismok mo ungil, me a lechub e mlo stop. Ak di nguu er sei kid e kuk mo idaulau le. Ngar er ngii a kuk kora. Ak di soak el di kora di bring up a kebesengei er chelecha er a 8 el klok e ngii a mei skoki er a Australia el oltak er ngike el foreign minister er a Australia el Marise Payne. Se el ngar er a edei e ua el rak er a mla me mong e mla er ngii ngike el dirrek el mle foreign minister er a Australia el mlei. Me ak dirrek el, aki, me ng mle el dirrek el mle visit er a kabelment er a Belau. Ng di se ngera mla er ngii me ng mlei, ng di ngkang a dirrek el mle redil el foreign minister, me ngka kid el mei, ng dirrek el. Ng di ngka sel lemei, e ng mei el sel a kmal purpose er a omerellel a te mo officially open er sel taisikang er a Australia, sel embassy er a Australia el ngar er a sel PDC building. Sei a mera el purpose er a omerellel. Engdi ng dirrek el ngka el mei e ng mo er a ikel bebil er a basio el bo el visit a mo er a Ngardmau. El sel second undersea cable, el Australia me a Siabal me a Merikel a dirrek el mlo dmak e finance er ngii, olengeseu er a Belau el melai er ngii. A me ng ngmasech er a Ngardmau. Me ng mo er ngii a cutting ribbon ceremony er sei kid el, ng kora mo er ngii a kekerei el skill, kora olecholt er a sei kid. A uriul er sei e ng tuobed el mei er a Oreor el mei er tia kid el opening ceremony er a embassy. E a uriul er a embassy e ng mo er a Ngemelachel, el mo er a Marine Law, le ng Australia a mle donate er kid, a mle donate er sel beches el patrol boat, sel Remeliik 2, sei kid. Di sel A klou er aike mla mdeleuill er aika el eru el beluu. Ng di sel kot el klou el soad el mo medengelii a ulekum mo er ngii a techellek me ak mo mengedecheduch er ngii el mechas a uasei. Tia el omerolem el mei er a Belau, sel tekoi er a Pacific Island Forum el beluu er a Belau me aike el beluu er a Micronesian region el obengkel aike el eua el beluu er a Kiribati me a Nauru me a FSM me a Marshall. El mla start er a process el withdraw from the forum. Tia el omerolem el mei er a Belau, ke mo bring up er tia el cheldecheduch el obengkel a Senate, a President Whipps, sei kid a omdasu e ng kmal klou a ultutelel el bo dodengelii, le ng soad el mo medengelii a Australia, le Australia, se er a lebo el sengkio er a mo Secretary General, e ngike el Gerald Zackios er a Marshall a mle candidate er aika el beluu er a Micronesia. E ng di mle uchei er a eru el rak er a even before e aika el beluu er a Micronesia a otobedii a urungulir el uasei, ngka kid a candidate er kemam. E a doltirakl er sel gentleman's agreement, e ng kede rotate er ngii, me ng kuk mo Micronesia, e mo Polynesia, e mo Melanesia. E ngii a meketeket el diak a chad er a Micronesia el mla er ngii tia el obis me. Ng di se er a bechal sengkio, e merekong e ng tuobed a Prime Minister er a Cook Island el Henry Puna a resign, mlo diak el Prime Minister, e merekong e mla submit er a ngklel el mo. Me se er a bo el sengkio e ng kmal mle close, mle 9-7. A 9 a mlo sengkio er a Henry Puna, e a 7 a mlo sengkio er a Gerald Zackios. Me ng ngilasech ngike el former Prime Minister er a Cook Island. El a tirke el mlo make a difference a Australia me a New Zealand. Aikei a mlo sengkio el obengkel aike el betok el beluu er a Polynesia. E kirel te me obengked e. Uaisei, e kirel te obengked me aike el beluu er aika kid el Melanesia. Ng di mle ta el Fiji el mlo obengterir a beluu er a Polynesia, me te mlo nai. Me kede mle lose, me sei kid e ng kmal mlo mekngit a rengrir aika el beluu er a Micronesia. El uasei tiang kom kora medengei, me ng ngar er ngii a gentleman's agreement er a delongelel aika el beluu. E kom di mlo nguu el mecherei. El a sei kid e ng ua aika el beluu a mla lemuches a babier. El mla start er sel process el uasei aki mo withdraw, e se within 1 year, e merekong e ng mo formal a withdrawal er tir. A lak el uid a Belau a mle kot el beluu er a Micronesia el ulekedmeklii sei, me ng ngar er a April er a next year, e ngii a kirel formally ng kede mo diak el member sei kid. Sei kid a one. A number two el tekoi el soak el di share er ngii a uasei. Ng ngar er ngii a diall er a Sina el ngar er a beluu er a Belau, el sel a beluu er a Belau er chelecha el taem. Kede mo er a Ngcheangel e ngii a ngar er a north er a Ngcheangel. El ng diak dodengelii el uasei, tiang diall er a omenged, I mean, a kuk ak mla ker e ng diak a chad el melekoi el uasei, tiang diall er a omenged, ng research vessel, ng ngera el diall er a Sina el ngar sei. E te uasei a beluu er a Belau a mla mengedecheduch el mo er a kabelment er a Merikel. Me ng ngar er ngii a mla tuobed el diall el ngar er a Guam, ng diak dosei, ng diall er a Coast Guard, ng diall er a Navy, el mera el mei er a Belau el mo omes er sei kid el uasei se ng ngera me ng uaisei. E ak mla mengedecheduch el mo er a kid a rechad er a Belau a mla mo er ngii a beches el obis el dedu el uasei National Security Coordinator. Ngike el ngar sei a Miss Jennifer Anson, ngike kid a ua el kora medal sei kid el obis. El a moktek er ngii, sei, a moktek er ngii el obis, ngike a ua el kora mo medal a beluu er a Belau me aike el tekoi er a rua security and defense er kid el obengkel a rua Merikel. Me a lechub e bebil er a beluu, ngike kid a bo doteru er ngii e mo ngmai information, me a lechub e ng ua el kora mo medad el mesaod a ua ike kid el teletael. A mle tekingel a uasei, ng diak el sebechek el comment er chelecha el taem. Dirrek el me ng soad el mo medengelii, le if you recall, sel ak kung several years ago, ng kora mla er ngii tirke el fishermen el mo er a Ngeruangel. Me te tilobed a rebulis el mo lomes el mo mla daoan er ngii. Me kele el sebechel a lsekum a kabelment er a Belau a mla formally request er a assistant er a Merikel. E ng belkul a sei a marine law enforcement er se er a lebong, e te locha mlo assess a situation el sei ng diak. E re tiang a require a lmuut el bebil er a ngeseu. Sei kid a. Ng di mesaod a sei kid. Tia el kora mekemad er a. Au, ng diak, oi, ng diak le kid a medengei el uasei chelecha el taem, me ng kmal klou a tension. I mean, tia kid ngii el simmering tension er a. Me kid a rechad er a Belau a dirrek el ua kot el mesisiich a statement er kid el mla medung, e. Especially ngka el president er chelecha el taem er a, even a before a lenguu a obis me ng mesaod er a China el bully, e merekong e mo er a obis me ng dirrek el kmal mesisiich, me ng diak dodengei el uasei. Aikang a dirrek el a kuk, sei a kuk tirka el Sina el uasei, okay, kom a merekong el uasei, a kuk ki mo dubech aika kid el ko, de sel uaisei kid. Kele el dirrek el sebechel el kora uasei, bla el instigate aika kid, ng diak dodengei. E a rechad er a Sina a known el aike el fishing vessels er tir a research el ngar er ngii a scientific equipment er a chelsel. Ak remember a kuk ureor el mo ngar er a Kwajalein, e te mei a rechad er a Coast Guard el ng aika di merael el bita er a Kwajalein. Ngar er a, e. Ng di a te di ngar sel ikrel sel boundary er a chelemoll el sebechir a rechad er a Marshall claim er ngii. Ng kele te kmo ng international water, ngar er a claim. Tirka, me te di omes er tir, me te ngar er a beach, a lebo ikrel el omes. E ngii a di merael el mliuekl. E le kom dengelii sel incident er a eru el sandei er a mla me mong. El diall er a Sina, me hit er a diall er a Merikel, el mera el delongelel a Taiwan me a Sina. Tia el a Sina a uase se debam, le tia el Taiwan a belumam. Me ng di a rechad er a Merikel a uase ng diak, tia, ng sel freedom er a high seas shipping, me te mlo seikid, me te mlo seikid, me dirrek el se, a rechad er a Sina a uase, ak mo uaisei er a ua delongelel a Cuba me a Florida, ng di ungil er kemiu, me a lebo a Hawaii me a Merikel. Ng mla sebechir el mer tia el ki mo dosuk tia el kloklam. E kuk freedom, ak omdasu el uase, tia el sebechel el dirrek el test case el uase, ka hal, e le kom mla mo uaisei tia el kloklam, e tia el uase tia debam a Taiwan me a Sina, a le kuk ki bo er a belumiu, tia el ngar er a eungel. Ng di ngar er ngii a tekoi er a Ngersuul e kambes el uase bo msebechek el Ngersuul. Ak omdasu e kid a di mle kid el mla ungil tia el rokui el tekoi el mer kid. Le ng ngerel a kabelment er kid. Sel kurrenges er ngii ng ua le ngar er a osisiu el level er ngii me a beluu er a Sina me a beluu er a Merikel. Sel longedecheduch. Me ak omdasu e ng di kid el ngar er ngii a tekoi er a Ngchesar el uase a lebo mo terkangel a uchul me a beluu er a Ngersuul me a lechub e sebechek el Ngersuul. E ka me kudersii a olengit el eko er kau el mle bo er a subject er kau, kid a lmuut el mo sebechek. Ng diak, ak di uasei. Ng diak el kired el surprise a le uaisei. Kede ngar er a record el mle invite er tia el tekoi. Me uaisei ng diak. Me aika el loruul el tekoi, ngak a olemes er sel RT ng ngar er a ngklel. Russian television interview. El mla er a tia el YouTube. YouTube. El ikel question er ngak er seikid el taem, a mle question er ngike el reporter. Ka le ng kora kuk blame sel bai. Aikang a di, kede di omes, ngike el reporter a riruul a homework er ngii. Le ng uase kemiu el kora nuclear free el mera er a issue er a beluulechad. E mekerang e invite er a soldau el lekong ng ulterekokl a ikel tekoi el mo er ngii er kemiu. Kom mla mo violate er a constitution. Sei kid a mle point el kulekoi. Me aika ng diak de kuk dengar er a teletelel a negotiation me a lechub e ng tekoi er a omerreder, me ng diak el kired el melekoi, ng di ngak a kmal oldubech a lolekoi a Moses el uasei, at least e bo dodengei. Me a de medubech e dodengei el mo er a uchul e kede meldubech. Dodengei, dodengei. Ng di dodengei el uasei er a uchul me kede meldubech. Me a lechub e kuk bo dosiik a number er ker me a ready me a lebo er ngii a tautedii e isel mo. Ak kora omes, ng diak tia el ngar er a, ak kora omes er a TV er a mo Ngideliseb, e ng ngar er ngii tia el program er a preparedness er a tekoi er a eolt me a ngerang. Emergency. O, e te melekoi el kmo sei, sel bo er ngii a tautediu, e kong makeliu me a ngerang me a ngerang, e mo er a ikel kired el mo er ngii sel bo er ngii a. Me ak kora omdasu el uasei, ikang mla mo er ngii el blai e tir a melekoi. Ng ngar er ngii. Ng ngar er ngii. Ng di sei a ua kora elementary school me aika el community center er a, bes ngak a mla ngar er a Saipan a ike di blow up el tekoi. Ng kmal me eolt e ng di meteruul a ike. Aike el bebil el bla rruul, aike el first, aike a ua sel ngar er a Ollei, aikang, aike me a rruul typhoon shelter. Sei kid a, I'm driving at that. Ak uasei bai de spend a time el melekoi er a Merikel el ngesukid el remuul aika el shelter el mo er ngii a tank er ngii, me a kitchen, me a ngerang, me a dechiis el mong el ngar er ngii a, omdu el uasei mkedmeklemiu el babier a lomais el announce el uasei merekong miis. E lak aike kede miis el mo. Ng di ua tia el omerusel a ralm me sel me ta er a typhoon el te merous a ralm me ngak a mle kiei er a Medalaii. El mo er a blil el uasei mnga blil a ralm el mei, ng diak a blil a ralm er tir e tir a oba torak el mui er a ralm. Me ng kulekoi er ngii a sei a kumdasu e ng kired el mo review ikei kid e telkib el mo kerekikl er a tekoi el dolekoi me a omeruul bo doruul el bebil e ng mo anai me ng mo diak el mo kldmokl a tekoi. Me ka kuk bo ngak a sei kid a. Ak di ng diak a le, ng ngar er ngii a comment er ngak el mo er a tekingel a Moses el lulekoi el kirel a a tekoi er a, ikal tekoi er a llach, ng uasei ng kired el mo oltirakl a llach. Tekoi er a PNCC. O, e, procurement. Aika a kmal mo betok el dosaod. Kede kora mla mesaod er a procurement law er tia el show. El audit report a mla tuobed el uasei aika a telemall, e a rechad er a Olbiil a se mluut el increase er a amount er a procurement el mo sebechir el diak lebid e di omechar. Kom medengei el mle, se mle 10,000, te nguu el mo 20, 25. Me tia audit el mei aika el olemall e kid a lmuut el kmo se bong. That's what I think. Ko se, ko mla uldesuek. Ka bong e. Ngirmang, ka mluut el mo sel. Diak, ko, e le ngak a uchul me a kumdasu a se ng kmal klou a ultutelel a llemelted a rechad er a beluu el mo medengei el uasei ngera ngar er ngii er a beluad, ngera ngar er ngii a kabelment er kid, otobed a uldesued el kirel. Le sei kid a mo sebechel el mersars me a lechub e ng mo mengilt, a klemerang me a diak, me a ungil me a mekngit, ng mo sebechel el ngiltii el uasei kede mo er ker. A uchul me a kabelment er a beluulechad a se a democracy, te mo kabelment a ungil, a ngar er ngii a llemeltir a rechad el otobed a uldesuir. Me a locha ua uldesuir a rechad el ngar er a beluu, me a uldesuir a rechad el ngar er a kabelment, e te mo tirterir e mo osiik a melemalt me a ungil el uldasu e mo. A uchul me kid a ikel kabelment el ua Kiosanto me a kabelment er a Kiosetei me a dictatorship. A di ta el chad er a teruich a sel delii e kede mo oltirakl. Me a uchul me ng kmal klou a ultutelel tia kid el kuk beches el tekoi el mla duubech er a Elis, tia el ngar er ngii, especially er a Sunday. Kmal kirel, ngak a mla menguiu er a kirel tia kid el cryptocurrency. E ak mla mesuub er ngii, el me a kumdasu el ngar er a edei el rak el kirel tia kuk delii. Ng ngar er ngii a ngelekek el kot el klou el ngelekek el sechal, el ngar er a Sina el mla mo 10 years. E a 2 years ago, ng ua el mer ngak el uasei, a kabelment er a Sina a mla nguu a chesmerel a cryptocurrency el mo er ngii. Me ng meruul a siobai er ngii. E a last year e ng uasei ngka kid el president, Xi a kuk mla stop er ngii. E a rechad er a Sina a dirrek el mlo metik el uasei, mo diak a sebechir el control er aika el udoud sel lak el ngar er a bank. E mo aika di mo ngar er a computer me a internet, mo diak a sebechir el control, kuk mla stop er ngii me ng diak kudengei el uasei ng mo ngar er a, le tirke el oker er ngii el uasei, a bo lsebechel e mei er a Belau el te mla mo mesaod er ngii, le sebechel el kuk omes el uasei tiang, ng ungil uldasu el mo tekoi me a lechub e ng diak. E le tia kid el kuk mla duubech me a kurrenges a kumes er a sel press release, sel kombalii el Ripple. Me a president te mla press release, e le kot el ngar tiang, e le as we speak, a le kot el mo dmu er a Olbiil, e le mo dmu er a media, e le mo lmuut el kuk. Ng di ua tia kid a kmal omdasu el uasei a lsekum ng ungil tekoi, e te uasei ngike el uai a klungiolel a di me tuobed. Ng diak debekikl er a uasei tirke el chad er a kabelment el oldubech er tiang me a rechad el kuk sorir, a diak lebekikl el uasei, ng diak, e a kom oltemellii a ngerang a bo mosaod er ngii, e bo modengelii. Le kired el uaisei. Ua tia el tekoi er a PNCC. A kumdasu el uasei se tekoi er a contract, ng di klou a ultutelel, a uaisei kid el tekoi el, aika kid el klalo dousbech, sei kid el network el aika kid a oeak ngii e mo mengedecheduch aika el lsekum ng uaisei sel ngiluu a Huawei el mei el, sel kombalii a Huawei el obengkel a kabelment er a Belau, e sei a dousbech er ngii el mei er chelechang, a lsekum kuk mo change el mo sel lolekoi er ngii a Merikel, e te kuk di me a rechad er a Sina a kautok el kirel tia el tekoi er aika kid el lidiu er a eanged. E ng locha kired el mo medengei el kid a mo ousbech er tiang. A bo lungil e kede mo ungil, me a bo lemekngit e kede metemall a klengar er kid. Ng soak a kid el uasei, aika el kired el mo medengei. Di sel ngak a mlo mechas a renguk el, ngak a kumes aika el babier a rechad er a Olbiil me a babier er a PNCC. E bo kudengei el uasei 1.2 million a bla el harau er ngii. E a medechel a one, e le sel udoud, sel udoud er a Merikel el ngiluu el mei, el part sel udoud er a Merikel el beskid el mo change tiang. A lechub e mo beches el udoud el ngiluu, kereat a omelekoi el ngiluu er elii el uasei diak. Ngiluu a leko, ngiluu a udoud er a hospital, trust fund el ngar er a hospital, e kemam a lebo tirterir tiang. Di question er a sei kid el uasei, a ua klungel tia el udoud el klou el udoud. Engdi terung tedei el tirka el buik el oureor er a PNCC kongei er ngii. Ua tia el tekoi er a WIA el uasei, kede nguu a 18 million el mesterir tirka el ngalek el uasei, el terung tedei el ngalek el oureor er sel obis er a PCC el orrurt, a ua klungel tia el udoud. Aike kid a ikel, me a uchul me ng klou a ultutelel, a kired el mo medengei. E kired el otobed a uldesued. Diak a kumes er sel mo saod er ngii el klou a belkul, e ng di kumerang el uasei, a kot el klou a belkul a doltirakl a llach. Le omterung e mtedei a llach a doriais er kemiu. E ng ua el beluu er a Belau a uldurechemiu el tedei el uase bo mosaod er tiang. Ng di ng kiriu el mesubed er kid el uase, aki ngar tia el tedei, aika kid a ki bla mtik me a Belau a sbadel er a bek el sils er aika omorael e ng di medechel el uldak. Ak simbai er ngii le ngak a kuk sei kid ak simbai er ngii, Kambes. A Belau me aika el last el tela el klebesei el ngar er ngii a conference. E sel cheldecheduch, a renguk a cheldecheduch er a ngodech el government. Le a rechad er a government a chelebangel er a 47 cents el cheral a dengki er tir. A rechad er a government a chelebangel a kot el betok el problem er a klengar er kid. E sel kurrenges er a government er a Belau, e te mesaod er a answer er a klengar er kid el osiik er ngii er a ikrel Belau. Kau tia el dirk el mo merek el uase, kede correct er a internet er kid me a rechad er a Australia a mei el mo connect er ngii er a mlo. Eim el rak er a mla me mo kede mle connect er ngii er a, mo ke mo er a Ngardmau, ngii a mo er a mlo. Aika ng meklou a belkul er kid. Aika el teblo el mekedechor a cable el mei er a Belau, kid a di ua el tela el chad el ousbech. Aika ng ngar er ngii a belkul. E after a omosaod el uaisei, e te bo er a aika kid el mail er kid, e te subedau el uase a kot el kebesengil a buil a cheral a dengki er kau a mo 107 el sens. E diak a chad er a kabelment el mesang. Te mesaod a rua aika kid el kmal digital. Te cheroid er a delengchokl sel simbai. O, sik, tap through, te mesaod er a eang. Kid tia el bo mesaod a meklou el tekoi, omko ng mera el tekoi me kede oker el uase, tiang ng ngar er ngii a mo ker er ngii el mei er ngak. Tiang mo ngosukesii a cheral a dengki, mo ngosukesii a cheral a ralm, ng rullii a skuul er a rengelekam el mo iasu. All these little things el chad er a Belau a kerekikl, a diak a ta el, aika el lolekoi a diak a ta el. Ak dirrek el orrenges er a minister, e ng mesaod er a food security. A leko di bo ksbedii el uase minister, me mngesech er a sidosia er kau, moliuekl er a Belau, le omdermei a dellomel, e a uchei er a customer a fruit fly. A uchei er a, ngike el uchei er a customer er kau me a uchei er a kitchen er a blim a fruit fly. So it's just a waste of time, e diak el tekoi er a elii. Me a tela a fruit fly a kot el mei a di mle teblong, e le mla tekoi er a Belau. Hal, hal tang a ngar er ngii a lodengelii el kuk rolel. Diak, me ak understand. Bai louchais el uase ng mekerang bo lorong. A uchul me ak melekoi er sel tekoi er a Moses. Sbedemam me kuk di le sbedemam. Ng di el a le bo sel tia el tekoi el melekoi er ngii a se ng uaisei. Kired el oltirakl a llach. Sei kid a, sei a chimo a tekoi el kuk dirrek el bo denguu er tirka el ngar er a bab el state government, di mla orderbas a tekoi. Tia el rokir el government a diak a ta er ngii el oltirakl a llach. Me ng di el a uchul a kmo sei, ng di kirel mechelins, e kirel medengei, le sel modengei el moltaut a llach, e modengei el moltaut a udoud, el oltirakl a llach, e modengei el uasei, a rechad er a beluu a medengei, me a rechad a medengei, e ke mo kerekikl a llach, e kuk, ikang e te kuk mle meskau a udoud er a side, e ke mesa e ng kot. E ka medengei a tekoi er a IPSECO. Uaisei. Medengei, ak di ulemtok er ngii er a ulaol er a Senate, aki mo kuk sa ki mo mechitechut er a one vote. Ia, e ng di kurrenges er a tia el rokir el tekoi er a llach, e a kurrenges er a director er a bulis, e ke mle ask er a question er a President's Conference. E ng ngar er ngii a memorandum er a Vice President el tilobed er a, bo er a ngar er a edei el buil, ng eua el buil er a mla me mong, tirke el bulis el chad er a Olbiil. A lsekum te mlo chad er a Olbiil er a uriul er a ltobed sel order, e te medechel, ng di chelecha el mo lmuut er a kot el buil. A Idelisem. A Idelisem. Le ng kired el di subedeterir e te, aikang, aike a di lulab el melinget a di ngar. Le kurrenges er a director, e le ng uasei tirka, a le kora di ochotii a kumdasu e ak rirengesii. Ng uasei, tirka ngar er ngii a techellir el omondai er se kid el cheldecheduch. Me ng dirk mera el cheldecheduch le tia el government a ngar er ngii ng diak di debak er a. Come on. Aikang mla mo sebechel el diak a ta er tirka el merreder el melekoi er a tekoi. Te kasebechakl. Exactly. O, te medengei el sel tang kuk ngar er ngii a telemellii me a ikot el kmo, tia el sel kmal kired el stop er ngii tia el beluu a kumes e kede mla karuruul e kasbechakl a ngar er a bab el chad. E kid a ngar er eou el chad a kmal uchul. It's time el uasei a uchul me a klou a ultutelel el kilo el chad er a Belau a mle medengei, me a rechad er a Olbiil a klou a tirke el kim di llach. Me ng di mle sel kilo el mekodir a tekoi er a IPSECO. E a uriul e kede medengei el uasei a speaker er a House a ngilai a udoud. Me a mle ambassador me te ngilai a udoud. Me a betok el chad er a Belau a ngilai a udoud. E a uchul me te ngilai a sei, kede mla blals er ngii er a 65,000, a 55 million, e di mo klengat me te mo 40 million, e mlo mo end up 21 million. Kede mo sebechel el harau sei. E a di a Siabal a present er kemiu, sel taem a 13 million. You know, ikel kmal clear er a tekoi er a dengki. Me a uchul me ak uasei, a uchul me ng kired el mo er a techelled el mo medengei a tekoi. Especially el taem di kid merreder er kid, sel taem kede mla ungil a Merikel me ng. El taem e a lsekum tia el beluu a denguu el oterbisur e ng kmal mo diak el sebeched el mekerang. Especially tia kid el tekoi er a. El ngak a, el aika kid el topic e a kuk uasei. You know, tirka el, let's say, tirka el ngar er a Olbiil er a Kelulau el ngar er ngii a power er tir el oversight, e even subpoena a lsekum ng sebechir. A kuk uasei ng a ureor er a, ng bai kora mla rullii a uldesuek el uasei tia el ureor er a, a ukum ngar er a Olbiil er a Kelulau, e ng kmal beot el ureor. Ng sebechel a ngii di el chad el mo el replace er tirka el ngar er ngii e ng di osisiu. A sel kot el mo merengelel tia el ureor, aika kid el molekoi. Sel lsekum ng mla er ngii a, kede mla mengetmokl er a ureor el mla olechob, me a lechub e kede mo omii a telemall el ngar er ngii. Me kede mla kired el mla soiseb e mo nguu a chad el mei. Sei kid a diak desa er a ureor er a Olbiil er a Kelulau er chelechang. Me belkul a sei, sei kid el ngii a bai kmal dousbech er ngii er a rest er a omchens er a chad me ng di osisiu. Ng di tia kid el part er a ureor, sel doseng governance, e. Sei kid a kot el meringel el part er a ureor. E diak desa, ng ua el mechitechut a urerel a tirka el mengetekled el ngar er a, tirka el melib a llach el kirel sei kid. Kede di mo er a tekoi er a budget, a usbechel a udoud buai, me ng ua el mechitechut a ureor, me aika kid el rolel a rua, a diak el ungil otutel a llach er aika el agency er a government, me ng dirrek el diak a dues. Ng kuk di mekesai a dues, ng di aike el a rechad a omes e mesaod, e kora di mo mechoit, aike kid a, aike el kora mal uasei, aika ngera me ng, aika kid a dirrek el kmal part er tia el ureor, le ng sel desisichii tia el ureor er a otutel a llach, e kede dismiss a rokui el tekoi er tia el beluu er a Belau. Le ng a lsekum kede di omes e olechib e di meruul aike el betengel a ureor, kede di ngar sel comfort zone. E kede mekurulii el ta er a political culture. Me se ng, me ng, oi. Ng mla mo uaisei. Sei kid a dong. Uaisei. Sel kot el milskid sei kid el concept er tia kid el government el dengar er a sei. Se er a press conference e le bring er a problem er a director er a bulis. Sei a le kora milok a di ngar er a sei, aike el rules el sel mlo merek el government, a diak a ngar er a ki modengei kemam a ngar tia el government. Me se er a le bring er ngii a Ngirmang el mla mo aika el babier el mei, tirke el oltaut a llach el mo lmuut er a president er a Belau me ng diak, ng diak ki modengei, ng dirkak a subedemam. Le kid, kemiu kom sbadel, aika ng diak el ureriu er a bek el sils, bek el sils. E ng mla er ngii a sel transition committee, el mes aika el rokui el tereter. Se a di mle ua el sbedak el uasei a government er a Belau a kmal mechad a di ngar er a tekoi er a elii. Di lmuut aike el omdasu. Sel kurrenges er kemiu, e kede dirrek el di repeat a osisiu el tekoi el dolekoi. Ng diak domdasu a solution. Me chelechang kede mla mo medengei el kmo tia a problem. Me ka mei me kuk mo uldasu er kemiu el olecholt a uldesuel el uasei, ngera uldesuem e kede correct er ngii. E oba kede di repeat aika el mo el mei, e kuk me a klukuk me kede, ngak a chiliu a newspaper er chelechang el dirrek el kmal mlo er a renguk el kirel tirka el tekoi er a rebulis. E ng uai a, e dengchokl er a chelsel a mlik el orrenges a director er a rebulis el melekoi el uasei, ng ngar er ngii a due process, ng tirkang a kirir el ngar er ngii a llemeltir el mo challenge. Se mera el tekoi el lolekoi er ngii. Ng di, sel telemall er kid a kumdasu, e kede soad el kid tia el kmal, kmal tebengii tia el tekoi el kora ngii a kabel. Kid tia el mla sengkio el adapt er a democratic government type, me kede ngar er ngii. Engdi el bo el taem er a sengkio, e kede choitii sei e sengkio er a ochellem, me a obekum, me ng sechelim, me ng chedam. Me a lechub e ng chad a ta er a beluu el kiei er a ta er a beluu e sengkio er a belual e diak el ngar er ngii. Aika el tekoi el doruul a di auanai. Er a uchelel me chelechang, me ng a problem er kid a diak lak el soad el oltaut a llach me a ngerang. Ng ngar er ngii sel kuk inner el siukang er kid el uasei, ngak a diak el soak el mo er tilechang, even though ak medengei el uasei ng right, ka qualified el mo er tia el ureor, engdi ng diak mchedak me ng diak sengkio. Sei kid a kumdasu e ng uchelel a telemellii aika el tekoi. Le kid a uchul me kede mla split, mla mo diak dul uasei we, kede di kmo uasei me, me, me. Aika uchul a kurrenges a tekingel a ngike el, me ngka kid el Robert, mai, sel om interview er ngii e ng uasei, ke mle ask a question el uasei, Ngera a momdasu e ng kot el ruoll er a Beliliou? Tia kid a mle answer er ngii a kumdasu. Ng di, ak milsa Idris. Ng dilu el uasei a kumdasu e ng betok a ruoll. Ng di sel kot el kirek el rullii, a smiik a cheldechullel el unite a rechad er a Beliliou el lak ng diak bo ltoik a ltoil. Ko a dilu el uaisei. Alex Bedau, Alex Bedau. Kid a ngar er isei el omerael er chelechang. Di Alex Bedau a kmal ungil tekoi. Mo lmuut er a president er a Republic, me sel lebo el campaign, ng dilu kot el ungil tekoi, me a ulek de mle sengkio er ngii. E kid tia er a bo delibat a tekoi el dilu, me a lolekoi er chelecha el sils. Le politics me a sel cheldecheduch a kakerous. A uchul me ak uasei kid a, ngak a oumera el uasei ng kirel el di melekoi, di melekoi. Le a rechad er a oungerachel a di lmuk. Tirke el chad el oungerachel er aika kid el kirel otobed a answer er aika el mondai a Olbiil er a Kelulau. Sei a body el balance er tiang me a rechad er a beluu a diak el mekesakl. Chelechang te di lmuk, e kid a mesoched er ngii, me a rechad er a government a orrurt er tir el ngar sel ungil er tir, e diak a chad el kmo ng mo ngerang. Sel kmal klou a ultutelel er tia kid el tekoi er a, kede kmal me tia kid el tekoi er a tax, tia el beches el tekoi er a tax. 92 pages el tekoi. E ngak me ng dirrek el dirkak finish el menguiu. Sei diak kudengelii, me kau me ke dirrek el bla, diak kuk se kede mo merek el menguiu er ngii, ke expert er kid. Me ng, e ng di mla pass el mo llach. Me ak kmo se ka mo sei kid el, e kumes er tia kid el ua el kora meringel tir a me tuobed mo uis mo di tiang. A ua merreder sel tekoi. A kirel a mla rak el dosaod er ngii, komakai mesaod er ngii, me a rechad a mo medengelii, bek el chad a mo harau a tax. Kumes sei kid el kuk ngar er ngii a rellii er a ADB me a ngar er a bab el chad el government er kid, me ka me te kuk di mla mo nguu sel decherir me a klemedengei er tir, e kid el ta el suk a mlisebek. E merekong, e ng di mla mo tekoi e kede di lmuk. Me a kumes er tia el Ripple me tia el cryptocurrency, e ng soal mo uaisei kid el tekoi er chelechang, me ak kmo se ng diak me at least e rellii tia el mo open, mo mechelil, se bo, e lak mo er, e mo tebedii el tia, a lsekum ungil uldasu, a ungil klalo, ungil klalo, ungil. Ng mo kired el omes, e a le te mo er aika el two issues. Medical marijuana, me a internet gambling, a bla dosaod er ngii mo melai a rak. E oi, aika el tekoi by now, e ng kired el medengei el uasei, aika diak a telemellel. Aika, obong, beluu er a beluulechad el ngar er ngii mo lmuut er a rua Singapore me ng ngar er ngii a casino er a chelsel ta er a kot successful beluu me a rua Israel. Kuk mlo mesuber er tia el tax. Me ak kmo se tirke el chad a, kuk tirke kemiu el chad el di merodech aika, ng diak me kuk, kam apply er aika el concern er kemiu el mo er aika el teblo el tekoi el bla de bo denguu. Kom di mo er a tax a mla mo tekoi. E kemiu a mo. A Singapore a mekngit el example e se oppressive a government er ngii. All the one party state. A lak a mo, me a point a ua tia kid. A point a teletelel a orretel aika el tekoi. Me ng apply aika kid el mo er aika el kuk eru el mondai, bla de subii, bla de duch er ngii el meketek, me kede mo medengei el uasei ng diak a telemellel, ng di kuk locha di kimoch er a telemall. Me ka me kuk apply el mo er aika kid el eru el tekoi. E tia, e di sel, e di delbar de mo soiseb er a. E aika el eru el tekoi er a internet gambling a me soiseb a udoud, kid a uchul me kede remurt aika el bebil a tekoi a udoud a uchul. Me tia kid el ikal medical marijuana me sel mo udoud e ukeruul. Kau. Diak, ak mo touch er sel issue er a Mister Wilter er aika kid el pension plan. E di update er sei a se ngar er ngii a, te mla issue er a bid announcement, a pension plan ngar er ngii a simbung el kulemes er ngii. El osiik er a interested firm, te rechad el kirel a actuarial study er tia el pension plan. Me a kumdasu e ng locha dirrek el part er tia kid el uasei kede ng kirel mo mekedmokl a comprehensive study e merekong e te move forward el uasei kede mekerang e mo address er tia el ngelsengesel a udoud er a. Sei kid sel blechoel di molekoi er ngii er tia el program el uasei, tia el omesuub ng mla start, ng diak. Ng di ngak a bo er ngii el rubak el diak chad er a, diak sal chad er a ochur, ak bai mle chad er a politics. Tilechang a ongeua, ongeim el study, di diak a answer er a ikel klou. Le sel rullii a study, tia kid el Olbiil, a lsekum a study mo merek er a end er chelecha el term, e tirke el beches el milengilt a diak loumera er tia el study, te kuk mo rullii a beches el llach, rullii a beches el study. Ng di omuchel. Me a lechub e ng diak lodengelii. E ng kmal mars a diall. Sel kot el omuchel, sel lolekoi er ngii el rubak. Mle 9 el miliol, e chelechang 200 el miliol. E dirk suol a study. Kambes. A ta tekoi el kired el mo medengelii el bek el chad a uasei, study or no study, e ng diak a chad el kumdasu e ng diak lodengei el uasei ng diak a udoud er a chelsel. A rokui el chad el diak a udoud. Me a rechad er a Olbiil a ulak uasei, stop the bleeding. Mrellii a llach el uasei ng diak a mluut el oltobed a ikel udoud el ngar er a investment. E a Olbiil a dulu el uasei, chelecha el mong a ki harau a ikel mle kiram el harau er a 1980 el mei er chelecha el dirkak kim harau. Bom start el harau. Lomuchel el otungii er a budget. Le llechul a budget a uasei a lsekum te rullii a budget el tekoi a obligation el authority. Msa a chad me ng mo sebechel el omals er a government el kirel a ududel a government. Me a lsekum ke rullii a llach el uasei ng kired el omelechang a tela el udoud er tia er a 1980, e diak domelechang el mei chelechang e kede violate er sel llach. Me ngii a mo ngesonges er tia el tekoi el metemall, which is what it is now. Me ng diak do, a kumdasu e ng diak dousbech er a study el restore sel tekoi. Oi, ng bo er ngii a actual study el meskid a tekoi el uasei tia el ildisel a udoud el mo locha er ngii a ngesonges er a ikel kiriu el omelechang me a lechub e ng kuk kmal klou me a ngerang. Ng di question el kired el answer er ngii a sei, kede mo melai a udoud er ngii, ng diak. A le me study el kede melai a udoud. Tia ongeim el study, ongeim el study. Ia, mo ng melai a udoud, diak a udoud er ngii. Diak, ng mla mo, me sei, me ng kmal oumera sel tekoi el kora ngii a Saito, a Rekereang, a Sal, me sei. Alii, kede mo merael. Kede mo merael. Sei, ng di er a be, mera blik, se governor, se governor, alii, kede mo, tia el beluu a kirel di omdodaol. Me ng, a kumdasu el a kirel, di bo mesa, beluu er a Belau a kmal relax, tia el kmal ngar er a meklou el kemeldiil. Kede kmal merael. O, di ngar er a kemeldiil. E le ngak a, o, no, merek a temem, ngar er ngii a temem, betok a temem. Change a subject, le kmo ng merek a pension. Uaisei. Kuk mo next. Betok a temem, ngar er ngii a 5 minutes er kau. O, ia. A kulekoi er ngii, ak bo er ngii el tekoi a mo soak el melekoi el uasei, aika el problem er a state government el mla mo betok el chad a mo mekelebus er ngii, me a lechub e ng metemall a llach, me a lechub e ng diak a tekoi er a economic development er aika el beluu. A kumdasu e ng kirel mo priority er a tekoi er a budget. Le kede mla mo medengei el uasei a lsekum e ng diak de develop aika el area, e ng mo uchul e a budget er a Belau a mo telemall e mo diak dotirii. Le ng uai a bla de commit er kid el uasei a ki omeskemiu a udoud. Uaisei, tia mle uaisei el kuk lebilchelii tirka el mla mo merek. E chelechang e ng te kuk me a kurrenges el omelekoi me a kmo el uasei ng kired el mo kerekikl el omengitel a udoud er a state government. Ng kired el mo er ngii a hearing, ng kired el mo, a clearance sel tekoi. Me a rechad er a ADB, me tia kid el US School, Agriculture, ngar er a ngklel? Oh, I see. USIU? Diak. USAID. Ng uaisei. Tirke kid me a rechad er a tia el ADB a mlo kmak e rullii a llach el uasei bo mkerekikl el omengitel a udoud. Ng dirrek el mo er a renguk el uasei te medengei el uasei kid a mekngit a tirka el bo er sei, e ng mo udoud el mei el meskid. E merekong e mo mengedereder er kid el uasei mo suub el mo ungil el mengoit a udoud. E tia diak el beches el tekoi. A Minister er a Finance a medengelii tiang, me ngka el mlo merek el minister me ng medengelii, me ngak me ak mle medengelii e mle kot el minister. E ng di dul uasei bo mkerekikl el omengitel a udoud. E a rechad er a Olbiil, a chad er a politics el lmuut el mesisiich er a tekinged, a se ng diak lebong. Me aika el SS el dirrek el olengasech, me ng dirrek el ngera uchul me ng uaisei, ng mo er ngii sel lebo er ngii a campaign, el mo er ngii a sengkio e tir a rullii. E kuk mo merek e te choitii, mo merek e a rak, e ng kuk mo temel me te kuk mo. Ak kmal remember sel delal ngka el rubak er a sel ngar er ngii tia el ikel a compact, e. E ng uasei, sel dirrek el kmal milchelii tia el furlough, tia el government er a Belau a mo diak el meet a payroll er tir. Payroll. Le ikang te mo er a loan, te mo er a bank el nguu a loan, el me cover er a el payday. A payday, e ikel collection a lolab el mo harau er a bank. Me tia di mlo sel mo diak lodekedekil. Di chelechang a kmal betok a udoud er chelecha el taem e ng diak de bo de face er a oisei. Di kurrenges er a ta er a cheldecheduch. E a tia el budget el dosaod er ngii el Doctor Melion a diak lulsiseb er ngii a grant me a foreign aid el ngar er a okoang okoim el million. Sei a diak a, kid a regular el chad er a beluu a diak dodengelii sei. Aike el diak a ta er kid el medengei. E dirkak a ta el tobed a report er ngii el uase, se er a lotebedii a ta el million el mei er a rechad er a NCD. E ng tela el bond a bla deluches er ngii el chimo el beluu, e tela el, aike kmal di tirke el mengituk a remurt. Te kora. E diak el ngar er a budget. E oba er a budget e ng di dart el million. Ng diak a, ngka kid a Moses e mle defend er sel tekoi er a kulekoi. Ng uase ng diak ngar er ngii a statement er a budget el kmo ng di ungil omongoit. Me ak se tia a diak el mo kirel aika el tekoi. Le uchul ngar er ngii a constitution el uasei, ng kirel mo tmuu er a omsang e tuobed el okiu a llach. Sei kid a prevent er tirka el chad el kuk di mo grant el mei e chemoit. E longoit e ng diak dodengei el kmo te mlo er ker. Me a ta el tekoi el uchul e ng mlo er ngii sei, ng ngar er ngii a duplication er a udoud el mo er a hospital. Te ngar er ngii a udoud el tuobed er a government er a Belau el mo er tir el kirel a cancer program. E tir a grant el lolai a ngar er a millions el kirel osisiu el tekoi. Me ng ngar er ngii a duplication er a udoud. E diak a audit report el mei er ngii el subedid a rechad er a. E diak a udoud el mo er a pension el belsed. E merekong, tia kid a kulekoi er ngii a uchul me ng tiang a de review er ngii el tekoi el dirkak bo lsebechel el mo tekoi el. Di sel NCD fund a kmal unfortunate le se ng kmal klou el udoud el osisiu er a ta el rak. Di uchul me ng diak a bo dodengei el uase tela el bond a mla ia. Actually, ng dirkak bo de implement er ngii el ngar sel kmal mera el kired el ngar er a prevention, e. E ngar. Ng diak, le ng a rechad er a Olbiil a di rullii e me change er a llach er ngii, e kuk change er ngii. E soiseb er ngii e dictate el uase tia el udoud a mo mechar a ngerang, mo mechar a ngerang. Me ng dirkak a ta el lebo er sel kmal ngii a moktek er tia el udoud. Kede di ousbech er a ngka el scarecrow. E kid a remurt er eou el di me lochoid er tia el babier me a udoud. Ng meringel a rengul a udoud. Tia el NCD. Te bai keriol a rechad er a Olbiil el uase tia kom medengelii a belkul el NCD, ng diak. Tia el NCD dirk mlo tekoi. E tia el pension a uchul me ng dirrek el telemall. A udoud el kirel el mo er a pension a mlo er a development bank el kuk lengodech a rolel. Me a kurrenges e ng kora mla er ngii a kmo newspaper er oingerang el uasei a ngii a Ulai a mla ngmai a bebil er a udoud er a SS el mei el mo er a sanctuary ngerang. Ia, ng kora investment el uasei. Instead er a di ngar er aika el bebil er aika, ka mei a bo er a green investment me a. Me el ngka, you have 4 minutes. Di speech el mo. Ngak a ngar er ngii a tekoi el mo, ngak a ta er a chad er a media a ulechotii aika kid el club. El olecholt er a siasing er a rengalek el ngalek er a high school. El di mei a ousekool er tir, e mla siasing er tir, e mla nguu el osiik. Four el ngar tiang di tir el. Kau ko me ngar. Ia, hal. Aki dengchokl e ngka el chad er a media er a elii, a chad er a news, a nguu el ochotii er ngak a di klou er a kingelel. E ng uase, e kau ng mo, e a rubak aika mla mo kbed a ta el buil, se me ak mei a ngak a kuk ngar er ker, me diak, me tia. Diak, me dirkak a kora mla, dirkak mo kuk mla. Kuk mla subscriber. Tia, tia, hala, ko se, tia, mera el bader, a rechad mo diak, a kesus el omdasu er ngii le ngak a rengelekek er chelechang a oumesingd el di ngar er a 10 a rekrir el mo er bab. E meduch er aika. O, e kmal meduch er aika. Mera el bader ngak me ak mo, tia el kirek el mo tmir a, tia el otebedii, tia el show er kid me a buai me a rechad el mo omdasu er ngii. Ng mo diak a sebeched el omut a kambdad e ose diak desa. Aika a mera el serious. Ng kora ngar er ngii a ulubals el kuk klou er tir. Ng di tirka kmal mirrael el ngalek. Ak kmal omes er ngii. Me ke dmak a mdiluu a se te ngalek er a Belau? Te ngalek er a Belau, aika. Tirka, teru, tirka, olort a mdiluu. E ng mo olort er kid e ng kmal chebuul. E a uriul er tiang di mo kid, di tiang di mekerang er ngii el. How do we deal with this? Sang kid el role er chelechang, a kid el kuk omes e meskak a ikel mondai. Ia, mo er. Di mengetekl er chelechang, ngera el aika me aika di lmuk el kede mekerang. Hal, Prisca, answer er ngak er tiang. Isei er a obekul er a Ngeremlengui me a beluulechad. E lak mo mak er a Ngardmau me a beluulechad. Aika a price el de pay. Ng kirem el sel mnguu a cellphone er kau me sa ngelekem. E ke lak aike el diak mo omdasu e ng klungioll. E se part er a technology. Ng diak el sebechem el order er a beluu bo loltirakl er aike el soam. Le a freedom, a freedom. Se mspell er ngii el freedom sel soam. Me ng kirir a rechad el rokui el mo medengei el uasei a lsekum ng ngar er ngii a ngelekem el 9 a rekil el ousbech er a cellphone er kau, e ke lak aike el diak el kirir a rengalek el mo touch. Ng sebeched, e? Sebeched el lak. Kede bai kausisechakl el mo lak. Le ng a lak e ng kid a kekerei el beluu me ng mo el ochedad me kede kuruul e ng. O, ng diak, diak a kua, ng kmal bother er ngak me ak mo tia, aika, se el mo uaisei kid a ikel beches el mondai el kuk, el ua ikal kuk mondai el kuk er a omo er a dui me a omals me aika. E kuk chelecha el beluulechad, kede mekerang el, I mean, ak dirrek el omdasu el uasei, e te ngike el kuk kirel nguu a ngerachel el mo meruul er ngii e te kuk di okle di oumaut el uasei tia a mekerang. Kau kai, kam kora meskid a uldasu e kom kirel a meruul me a kuk di kaututel er tia el beluu, ng di. Ng di ngak a renguk ke mo melekoi a tekoi er a llach, e ngak a kmal ngar er ngii a program el kmal mle soak el. Ng di. Ng tekoi er a tia el register a mlai. Tiang a kmal meringel el tekoi. A uchul a kuker, tia kid a program el merael er a ngerel Belau, se ng a radio er a Salvador, mo merael a debus er a rebulis el mo, e merekong e quote a regulation er a rael me a ngerang. Me te melekoi el uaisei, e a mla remurt er a tia el rael, diak loliit a ikakid el tekoi, e diak a rebulis el stop er tir. Sei kid a ta er a tekoi. Me aika el CCTV ngera ngklel el bla lengai el install. Aike ng kora sebechel el mes a number er a mlai el uasei ng mla register e ng dirkak. Aika ng kora kmal technology. Me ng kora soad el mo medengei el uasei aike ng ngerang mla rullii. Me kuk report el mei me bo dodengei er ngii le ngak a kmal kerekikl el kmo uasei ak di telkib el tuobas el pick up er a mlik e te medengei el mongkei a lluo el tuobas er a. Me a tekoi el di meldur a Olbiil el uasei ng kede mo increase a speed limit er a Compact Road me aika a mla mo obsolete me kede change. Aika kid a speed limit er a kumes el dirrek el dirk dechor, dirkak a ureor el mo er ngii. Me a ulak kmo uasei sel dedelii a tekoi e de follow up er ngii el mo mereked. E kid a kede di omiou er ngii, e kuk mengiil a rak, e kuk lmuut el mo, e kuk. Se kmal ungil tekoi er a Belau, kmal di melekoi el omiou. Se el ikel a speed limit a locha mo meoud el ngka el director a mla expand a ngerchelel, me a sel kuk a lsekum ng sebechel el kekerei a ngerchelel me ng focus er sei a tirke. Tirke, ngka, ngka. Ngka, a le kulekoi a tekoi er a registration, ak mla Washington DC omes er tir. Ng bulis el di merael el mo er a ikel. Aika el tekoi er a Fed me a Walmart me a Target me a ngera el di meluches a ticket e di ngmai ikel wiper el mer bab e nguu el clip er ngii. El di kmo uasei ng report el mo er a blil a motorcycle. Register er a mle malak a ticket, ticket. Ng di a ticket, ng uaisei. E a lsekum ng diak kobong e te fine er kau. Tirke el omekall el diak el na expire, ng diak a license plate a mla mo medechel, a mla subii tia el rael el uasei a rebulis te ngar er a tela el klok me. Me ngak a tia el remurt el ngerang el uasei. E kuk kora ikal remurt el uasei. Hal, tia el kulekoi er ngii, ng di teblo start tiang, Surangel me a West. Sel Sunday, e ak mo er a Surangel e kmo shopping, sel ng open. E? Me ak mo siik a iasai ngera ngklel. E sel me mtobed a lsoam e ke mle kora mliuekl er sel omes a ikel mlai. Aika di plate er a kabelment el park er sei. Diak a ureor er a Surangel er a kabelment el Sunday, ngii a park er sei. Tirke el ngar er a bab el chad. Diak, me a diak ngar er a bab el chad. Le sel lorael a chad el tuobed e ng mechas el mechas er a mlai merael. E a llechul a driving er a kabelment a ngar er ngii el medechel. Se er a ngar er a kabelment e ak miles a ikei. Ng uasei, ng diak el sebechem el mlo rael a mlai er a kabelment a lsekum ng diak moba license er a kabelment. E a moba license er a kabelment e ke nguu sel driver license er kau el ngiluu er a blil a bulis el omekall er a mlim el nguu el mong me te mesang el uasei ngka a sebechel el omekall e ngar er ngii a license. E issue er a license er a kabelment el meskau. El ngar er ngii a llach er a sel bak er ngii el uasei ng sebechem el mekerang er tia el. E dirrek el mla er ngii a llach, e ng aiol a locha medengelii el uasei a mlai er a kabelment a rokui el mo park er a across a blil a bulis, sel parking er a Olbiil me a blil a bulis er a bek el after a ureor. E ke mo remei, e sel bo moureor a tutau e ke mo el nguu a mlai er a kabelment e oureor, e mo oureor. E le kousbech er ngii. El lmuut el tang a uasei, a lsekum ng kede ta er tirke el chad el ngar er a 24 hours call, a PNCC me a PPUC me a hospital, toktang me a ngerang, me ke allowed el kirem el oureor er a klebesei, e ke entitled er a night differential, me a babier el meluches el eko er kau el sel stop er kau a bulis, e ke nguu el otobedii el lak e ng nguu a mlai er kau, arrest er kau. Aike ng mlo er ker e a Vice President a kuk melekoi el uasei, ak mla order er tir me te mo register a mlirir. Bai di lengai aika el llach el otobed e kuk el remind kid kuk me kuk ta, e kede waste a babier me a udoud me a taem el melekoi er ngii e mo mecherei e diak dokerang. Sei kid a point el kulekoi er ngii e merekong, ng mo merek a temel. Ng diak a soak el touch er tia el, aika el state government me aika el traditional laws. Llechul a siukang me a llechul a government. Diak mengedecheduch er a one er a framer er a constitution er Oreor, le ng a kora uriul er tia el kemeldiil er a bek el rubak a kmal blak a renguk el mesuub er ngii e ng soak el mo medechel. Me sel letterhead er a tuobed er a government er Oreor el mesaod er a Ibedul me a ngerang a uasei, te ngar er a Meketii. Sel ledu te ngar er a Meketii e doltirakl er sel kemeldiil e bo mopen er a bai er a Meketii. E a lebong e te ngar er ngii a rubekul kldeu me a rengar er a Meketii. Me a question er ngak a uasei, tirke te di mla mo ngar er a Meketii el rokui e ngii me a. Le constitution er Oreor a odekiar a rubekul kldeu me a rengar er a Meketii el mo er a House of Traditional Leaders. Sei a term el ousbech er ngii. Blai er a klobak. Ng di sel lemad a ua Ibedul e dosaod er a rengar er a Meketii, e ng ulsiseb er ngii a rubekul kldeu, a kumdasu e ng kired el mo ker a historian, kired el mo ker a rechad er Oreor, kired el mo ker a, ng di kuleker a framer. Ng ngar er ngii a one er a framer er a constitution er Oreor me. Le ng diak sal mle understand er ngii me ak mlo ker er ngii ng uasei, oi, te mla ngar er a rubekul kldeu el mo er a rengar er a Meketii. Me ak kora mo diak understand er ngii, e soak el di korir tia el mo er a rokui el chad el tir a sebechir el answer er ngii el uasei, le se er a bo detuu er a bai er a Meketii, e ng bai er a Meketii. Te di ngar er a Meketii a ngar er ngii a lechub e se er a bo lopen a simer e debong, e te ngar er a Meketii me a rubekul kldeu. Tirke te mla mo part er a lsekum kede mo odars a ngklel a Ibedul el mo er a rengar er a Meketii, e a rubekul kldeu te mo oltobed a ngar er ngii. A kumdasu e sei kired el. E a ta er a tekoi el kired el kmal suubii a tia el klou el government me dirrek el ngar er ngii a osisiu el tekoi el mla duubech el mo er ngii. House of Chiefs. Council of Chiefs. Council of Chiefs. Tirka el rubekul Belau el ngar sei. Ngerang er chelid. Le ng actually sei kid le ng tia el mlo merek el kemeldilel a Ibedul. A le ngar er ngii a ulterekokl el ngar er chelid. A doaisol el mo er a president. Ng uaisei. Ng di tia el mlo merek el kemeldilel a Ibedul a mla remuul a betok el question el kumdasu e tia kid el tekoi a kirel bo lousbech er ngii tirka el rubak. E mo mesaod er tia el siukang el mer kid el rokui. Sei kid a question er ngak el mo er Oreor. El a lemengilt a beches el Ibedul. For example, e ng iuul a consent er tirke el ngar er a House of Chiefs, Council of Chiefs. El ua a lemengilt a rubak el mo er a bai er a Meketii e ng iuul a consent er tir. Sei kid el part er a siukang, ngar er a kaskelel tia el chelecha el bla lemad, ng kaungil er ngii el klou el rubak me ng mla kora open a betok el question el kired el mo check er ngii. Le ngak a omdasu el uase a House of Traditional Leaders a part er a structure er a government er Oreor. Part er sei, sel ngar er a medalaii. A bai er a Meketii, a bai er a Meketii. Di sel obo er a House of Traditional Leaders er a Oreor, e te ngoititerir a rubekul kldeu el me teloi er tir sel mosaod er a government er Oreor. Di sel mosaod a siukang er Oreor, e a rechad er a Ngerchemai a kuk ngar er ngii a deruchellir, me a rechad er a Ngerbeched a ngar er ngii a deruchellir, me a rubekul Oreor el ngar er a Meketii a ngar er ngii a deruchellir. A kumdasu, actually le ng ta subject el kired el rokui el mo mesuub er ngii le ng a lak e mechisek, ngak a simbai er tiang a ngka el klou el rubak er a Reed el confuse a rebetok el chad er ngii el tekoi bo lak mongull er ngii el mo. El a lebo uaisei, ak kmal ulengit er a Ibedul, ngka Ibedul el mle chad er a llach, a HOTL, el kmeed el ngar er a 20 el rak. Me a dirrek el Council of Chiefs, me ak di, ak kmo se tiang, el ak mekerang, le tia el sel bo ldak tirka el, tia, diak el siukang er Oreor, tirka el ngar er a Meketii me a rubekul. E sel kuk bo ldak el, e kuk kom mekerang, el kirel a mo er ngii a lechemiu, le kemiu a mo part tia el government, mla mo part a government er a techall. Ng locha kirel ngar er ngii a llechul me a teletelel tiang, instead a di me dengchokl e di mesaod a udoud. E di ngar tia orrenges a program er a executive branch. Me tia el Council of Chiefs ng uaisei, ak kmal uase, a lak me a mo part tia el government er a Belau, el oeak a sengkio, Ng kirel rullii a llechul, e bek el cheldebechel a government er a democracy ng ngar er ngii a set el llechul. E sel di menguu, di mo, a lsekum di mo er a rengul a merreder, me a bdelul a merreder, e ng dikea el. Adam, e a question er ngak a tia kid el. Sel debo er a bai er a Meketii, e a lak moruches er ngii e ng di ungil e ng ngar er ngii a set of rules er a rubekul Oreor, a rubekul Belau, me a rubekul a bek el beluu. Ng di sel debo er a tia el llechukl el llach, e ng kede mo kerekikl er ngii le tia el kulekoi er ngii a llechukl. I see. Tia kid el HOTL, tia el llechukl er sel kempo, diak sebechem el change er ngii le ng diak a choice er kid, oba amendment el mo change er ngii. E sei a last statement er ngak, a last el 2 el Sunday, e ngak a blechoel badel er ngak tirka el ngalek er a Belau el di mo diak lluut er ngii. Tia el tuobed el mo er a skuul, e diak lluut. Se kudengelii el blechoel el di ngak a mesaod er ngii. Ak kmal chetik el tekoi tia el di merael el mo diak el sebeched. Ng di kede mo ngesonges er a. Me ng kmal mle betok el chad a uasei a problem er a Belau me a uchul me ng diak sebecham el ekong a delengchokl a uaisei er a ududed. Omtobed er a skuul e a kot el uchul e ng diak kobetik er a urerem, ongerung e omnga urerem er a stoang er a, e a kot e kot omdoud er a kldei el kluk me a delobech. A kldei el kluk me a delobech, ng techa el bechil el oungalek e kiei er a kldei el kluk me a delobech, e diak a blim. E a eliseb, e ak receive er a cheral a dengki er a beluu er a Belau. Me chelechang a sei a bla kora di bla kutebedii el uchul me a rengalek er a Belau a di kaitebetokl. Ibo el mak a cheral a dengki er ngii e mesuk a kldei el kluk er a ta el sikang. E a cheral a lechub me a klim el kluk. A Belau a uaisei, a mla mo uaisei. Mla mo diak a happy face. Dirrek ngar er a kemeldiil, me a lechub e ke osiik a cheral a dengki er kau, me a lechub e ng meringel a klengar, me a mla mo meringel me ng. Ak bai olengit er a rechad er a government el uasei, kam choit a meklou e mkerekikl er tiang. Le lak a rengelekel Belau eventually te move out, move out, move out, mo olterau e ng kid me a rechad er a Bangla a mla mo subject er a conference. A conference er a Belau a diak el subject er a rengalek el tuobed er a Belau, subject er a rechad er a Bangladesh el oureor el di tir el mla rullii a contract er tir el lmuut a deruul a obliil el melai a sales me a ngerang. You know, ak kuk di nguu el mo er isei kid e a mla mo, el a diak a kora comment er kau. Oh. Diak, ngak a bai di comment, a di chimo el di quick comment er ngak a tekoi er a Ripple. Tia kid el, tia el chedal a Ripple a ngar tia er chelechang. E tiang a kmal beches el, I mean, a blockchain technology a kmal beches el tekoi. El dirrek el, ng diak di el Belau, me ng dirrek el a rest er a beluulechad me te dirrek el trying to understand it. Me ng ak kuk di bekikl sel kuk kora kmal rechedel tia el ureor, e. El tekoi a di introduce er ngii, a kumes er ngii te locha sorir el di fast track er ngii er a Olbiil er a Kelulau. Sei kid a, ua tia el tax. O, a understanding er ngak a uasei, a lekong te orreched er ngii le ng te ngar er ngii a betok el kombalii el ngar er a outside e line up el me soiseb a once el drir. Sel lsekum ng mo er ngii a uaisei kid el cheldecheduch, e ak mla mo bekikl er ngii, ak kmo se merekodor kedi e de lmuut el bo ungil subii. Lak di doba kora uasei ngar er a outside, tirka a kot e ka mo uasei tirka te rua techall ngar er a outside el ngii el me soiseb. Uchul me ak mlo mention a ikel incident el mstart a uasei Florida e se bo. Tia ikid el cheldecheduch me a tekoi er a compact me a ikal, diak tia el, ika kede duobed er a ikang a mekerang. The grass over the fence sometimes looks green. Diak, ngak a mo sel tekoi er a siukang me a di kebit. Ai. Ng diak di loreor er a ikebit. Tia el tekoi a kuk ngak el mla er a convention a mle bleketakl er a uldesuek a se er a sengkio el ies er a tekoi er a siukang me a democracy bo ldak. E sel language a ng omdasu e ng kired el kmal mo ungil menguiu er ngii, e diak di donguiu er sei. Ng kired el, ngike el attorney el ulebenguau a mlo oureor er sel ngar er a convention a sei, kom kmal mo ungil mengedmokl a ikal journal er a convention le sel lebo er ngii a court, e a ikel mo determine er a tekoi er a kerrekeriil a mo ultuil er a ikaikid el journal el uasei ngera mle intent er tirke el drafters, framers. Framers. Le ng sel blo kudengelii sel taem a uasei, a siukang el ikel kired el follow el diak a sebeched el change, a ikel kmal mechut el ikel kmal uchelel a tekoi. Ng diak el sebechem el uai a, te lusbech a ikal tekoi er a omeruul kall er a oruikl el ngar er a ngklel el uasei, chelechang ng mla mo charul ngar er ngii a cereal me a corned beef me a ngar er a chelsel. Aike dimlak, aike diak el, ikel kired el follow. Aike, change er a taem e ng mlo uaisei. Me sel tekoi er a klobak el mo lekoi er ngii, a lsekum tirka el tekoi el mo lekoi er ngii a bo lomiich er ngii, e ng diak el sebechel, e a state er a Ngeremlengui a dirrek el violate er ngii. Le kuk bek el klou, e a rubekul Ngeremlengui a ngar er a Imeong. El diak el, sei kid a tirkei kid el rubak, sei kid a kol er tirkei. E tir a mlo kldibel e rullii a constitution el include er a rebebil er a rubak. Tia kid a ulak melekoi el Ioel a mla mention. Me tirka a part er chelecha sel bo er ngii, le uchul me ng meruul er ngii el uaisei, ak mlo omes er a constitution me a lmenguiu er ngii, mle sorir el mo member er a Olbiil er a Ngeremlengui le ng include er a rubak. E tirka el ngar er a Imeong a tirka dirrek el kmal rubekngang. E tirka el buik el meruul a constitution a se ng kired el mo part er tia el legislature me te rirellii el osisebii a rebebil er a rubak. Me chelechang uaisei, me ng ngar er ngii a rebebil er a rubak el ngka el Ngirturong me ngka el dirk merael a mle complain el uase tia el chad a diak el kirel el uaisei, e ng di el chad er a Ngeremlengui a mle sengkio el adapt er ngii, me ng medechel er chelecha el uaisei. Me sel problem el lolekoi er ngii a Joel a kumdasu e ng klou el issue el kired a, ngera el kired el mo mesang, e rullii el mo. E kid a kmal mla mo ungil a temed, e kmal right on time. Ak di kmal mereng a uriul tedei el rubak er tia el program er kid er chelecha el belsechel. E bo kmal mesaul a rebek el chad el kuk mo sebeched el dmak er chelecha el kuk belsechel a tia el program er a Kausisechakl. Me mechikang, mo kldmokl a bedengem, me mechikang, me a kuk next week e de lmuut el mei a Kasois.